Kedamtang Chiti niphai 20 arni Silonijan Forest IB along adap porphai 10 apor pen M/S Silonijan Cooperative Society Limited 2022 pen 2025 ningkan kethom apharman kemesen pen kelangponji aphan bangphu kangvai mesen ingsamjin pensi pachunponlo. Bangso kilik along shareholders atum aning kehang ning kachethe abangphu atum bang 13 atum aphan kilik pado pen kachingvaipondet pen aphi mei padopon along aluhi sarpo aman pen lakha 24 Deopani Constituency MAC Srobon Telenga arideng pen kehaitang atum aphan poho arvakponsi certificate pajirponlo. Bangso amei along alangli ahin pen kehaidun abangphu atum aphan an ahirjume pajirdunsi M/S Silonijan Cooperative Society Limited aphrang pen apar keklem kedam lapen rat atum aphan mesen pen ale kepalongponji anparta bangso a-society kachingthur anat kepaphrangponji aphan sai klemdampon pamepo pusi ning patheponlo. Lapen alangli ahin pen setame un an pen keklem kedam kacherap chetodunsi sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen setame un an kedo an pen avarsai ason amung setame kerap kepajirponji aphan bor-iponpo pusi laso amei along pen rat atum aphan aning pathe alamthe thanpon. Neli aphrangsi nangli nangkarju alamthe nangthakhe aphrang neli nanglitum media akorte atum aphan, nanglitum aphan aphrangsi nanglitum aphan choparpiklo, kardom. Neli pini, neli ning arongpiklo, athema pini lapuson neliphan apor kimi mate neliphan nangpi pen neli pini lapuson bangso Silonijan LAMPS election neli kehaidunlo, lake neli along jirpo lapen jirpi atum kacherap pensi neli lapuson angdeng neli dolo pusi neli ning arongpik. Kilik along kehaidun atum amen lapen votes kelong aphai lapuson helo. Rajesh Terang, 161 a-votes. Jiten Hazarika, 140 votes. Santosh Kumar, 136 a-votes. Manson Hanse, 136 a-votes. Diamond Teron, 135 votes. Ranjit Singh Tanti, 135 votes. Amar Tisso, 129 votes. Kamal Sunar, 127 a-votes. Loknath Upadhyay, 126 votes. Ramesh Adhikari, 125 a-votes. Boron Terang, 125 votes. Joyram Teron, 121 a-votes. Sarsing Tisso, ST atum henlo. মই সক্ষম হৈছোঁ, মানে মই বুলি পেলাই নহয়, আৰু বহুত ভাল লাগিছে। আমাৰ চিলনীজান কোঅপাৰেটিভ ছ'চাইটিৰ যিটো ইলেকশ্যন হৈ গ'ল, আৰু এই ইলেকশ্যন প্ৰক্ৰিয়াটো আৰম্ভৰ পৰা যেতিয়াৰ পৰা নমিনেশ্যন ফাইল হৈছে, তেতিয়াৰ পৰাই মই বিশেষ ধন্যবাদ যাচিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ 24 নং দেওপানী সমষ্টিৰ MAC মহোদয় শৰ্মন তেলেগা ডাঙৰীয়া। তেখেতে আৰম্ভণিৰ পৰাই আমাক সহায় সহযোগিতা, বোলে কি প্ৰক্ৰিয়াত আমি আগুৱাই যাব লাগে, আমাক সহায় কৰিছিলে। আৰু লগত আমাৰ যিমান দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকল আছিলে, সকলোৱে আমাক সহায় সহযোগিতা আগবঢ়ালে। আৰু আজি এই যিটো ইলেকশ্যন হ'ল, অনুষ্ঠিত কৰা হ'ল, আৰু এই ইলেকশ্যনত আমি বিজয় সাব্যস্ত হ'বৰ বাবে আমি সক্ষম হ'লোঁ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.